Ola, benvidos á quinta festa do circo. La! Benvidos ao circo inmundo. La! Chulipu. Cthulhu. Cthulhu. Benvidos ao circo da perversión. Ah! Xurepu. Benvidos ao noso Freak Show! Gracias por vir esta noite. Vexo que sodes valentes. Atrevéstesvos a baixar, eh? Teñan cuidado, non lles boten de comer, non se acerquen a eles. Ui, que medo. Aquí, no circo inmundo do submundo, temos o peor do xénero humano. Como podedes ver, auténticos freaks, monstruos, seres primarios, toma, gusanitos, les encantan los gusanitos. Temos aquí tamén seres completamente anormais, retrasados. É verdad, guapa. Temos ninfómanas. Desquiciados mentais. Come gusanitos, baby. Pervertidos de toda clase. Oh. Veña, rapaces, tocade algo. La. Que creo que estades vendo un reflexo dos vosos propios baixos instintos. Diariamente tirades ao lixo toneladas de excrementos, hectolitros de mexos, quintais de papel de cu, millóns de colillas, exemplares del Correo Gallego. Ah, e as vosas miserias inconfesables, podredume física e mental. Tamén chegan aquí toda clase de monstruos. Nós aceptámolos, recollémolos. Non sei por qué, pero facémolo. Con todos vós, o máis repulsivo da humanidade, a Orquesta Amapola. Vale. Isto está cheo de motas de naranxa. Comede vos un pouco tamén. Chipo. Pois se vos gustou a nosa mascota, que vos vou dicir do monstro? Anda, esto que é un frisbee. Sombra. Cucú. Hai alguén aquí? Cucú. A ver, quen está aquí? Oh. Ai, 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 que cosita, que cosita. Ai. Ai, que pasou? Ah! Aquí abaixo tamén fai falla que alguén traballe. Vós non traballades, verdade? Pero nós temos que facer algo con toda esa merda que nos mandades. Hoxe van a morrer máis da conta, parece. You will find me if you want me in the dark, unless it's pouring down with rain. You will find me if you want me in the garden, unless it's pouring down with rain. You will find me if you want me in the garden, unless it's pouring down with rain. You will find me if you want me in the garden, unless it's pouring down with rain. You will find me if you want me in the garden, unless it's pouring down with rain. You will find me if you want me in the garden, unless it's pouring down with rain. You will find me if you want me in the garden, unless it's pouring down with rain. Waiting for them to fall. You will find me by the banks of all four rivers. You will find me at the spring of consciousness. You will find me if you want me in the garden, unless it's pouring down with rain. You will find me if you want me in the garden. You will find me if you want me in the garden, unless it's pouring down with rain. You will find me if you want me in the garden, unless it's pouring down with rain. You will find me if you want me in the garden, unless it's pouring down with rain. Alejandro, queredes comida? Rapaciños, comida ao final. Ei, despois vémonos. Teño tamén algo de criadilla por aquí. Paciencia. Está aquí o noso encantador público que baixou esta noite sen facer caso de todas as... Tranquiliña, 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 amor. Hai xente perigosa. Amoriño, tranquila, non pode baixar do seu andamio, eh. Mira, tranquila, pórtate ben, está ben. Non me volvas a morder como aquela vez. Quietiña, ai, nin me cuspas nada. ¡Ah! ¡Ah! ¡Oh! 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 ¡No! ¡Quieta! ¡Quieta! ¡Ah! ¡Ya! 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 ¡Ah! ¿Qué? ¿Alguén dicho algo nesta sala? Que ben ensinaditos estades, eh? Ben, o que vistes ata o de agora parece que vos está divertindo moito, non sei? Pois agora imos ver. Hai alguén aí abaixo? Seguro, sempre hai alguén. Temos alguén clónico, mecánico, mutante, replicante. Con todos vos. Nono século XXL. Ambigüidade, duda, bisexualidade, travestismo, unha perla no lodo, un diamante no cu dun cadáver. Ás veces atopamos pequenos tesouros no medio dos vosos excrementos. Será trampa, pero quédame por aí. Se non teño, despois de 20 años non teño así máis fácil. Toda a vida, sabes? Sí, pero mira que era chiquitín. Yo cuando yo en weekend se quedaba, sí. Voy a mojarme los labios con agua bendita para lavar los besos que una vez me diera tu boca maldita. Voy a ponerme en los ojos un hierro candente, pues mil veces prefiero estar ciego que volver a verte. Voy a tratar de olvidar que una vez fuiste mía. Voy con mi sueño a matar el amor de mi vida. Voy a mojarme los labios con agua bendita para lavar los besos que una vez me diera tu boca maldita. Voy a tratar de olvidar que una vez fuiste mía. Voy con mi sueño a matar el amor de mi vida. Voy a mojarme los labios con agua bendita para lavar los besos que una vez me diera tu boca maldita. Discussing a secret. Architektur ist Geiselnahme. Architektur ist Geiselnahme. Bauhund. Ein Senkblei als Winkelmaß der Geschichte. Was der Sänger, Sänger singt, ist, was der Sänger sieht. Architektur ist Geiselnahme. Architektur ist Geiselnahme. Architektur ist Geiselnahme. Architektur ist Geiselnahme. Aquí non se aplaude, aquí vomítase. Moi ben. Estádelo pasando ben, verdade? Que vos credes que isto é o Circo do Sol, alegría e buen rollito? Ah, Circo del Sol! Unha merda! Ah, sabedes que podemos matarvos a calquera de vos. Verdade? A que sí? Ou incluso poderíamos matarvos a todos, verdade? Ou mutilarvos. Sombras. Están as portas pechadas, verdade? Está todo cerrado. Sí. Ah. Porque sabedes que cando o circo inmundo do submundo abre as súas portas, a xentuza da vosa cadaña esixe un sacrificio. Un sacrificio humano. Chilipú. A chilipú, a chili chili. Cthulhu. Rapaces, estades aí? Vinde, prendede, sí. Adiante, rapaces. Un de vos ten que pasar a ser un dos nosos. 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 A ver, ti es un dos nosos, verdad? Eh? Vos sodes dos nosos, verdad? Oh, vos sodes dos nosos, verdad? Por aquí. Ti non es dos nosos, verdad? Que vida pasado ben con nós. Rapaces, traballade por aí. Ah, vos sodes dos nosos. A ver si conozco a alguén por aquí. Me suenan de vista esta xente, eh? A ver, por aquí. Ah, eu creo que xa sei a quen vou a coller. Hola, te estás divertindo? Sí? Pois moi mal feito, Héctor. Vidente, non para todos. Vaiche a coprofaxia, gústache, queres bueno? Se están divertindo. Veña, fora toda esa xente que está aí, fora. Orquesta, para, stop, stop. Non me fan caso, parece que estou perdendo o control. ¡Atrás! ¡Quietos! ¡Stop! Veña, facede con ela o que queirades. Ela vai a pagar o pato por todos vós. Que o saibades. Quizáis alguén máis ten que pagar entrada hoxe. A continuación, imos ver un número precioso, fermoso, nestas telas. que iba a pagar a entrada só unha persoa. Pero aquí estades todos disfrutando do show, verdade? Ras. Que calcina de mí. Ui, hai para todos. Podemos facer unha boa fogueira, si queres un poquiño, eh? Queredes un poquiño por aquí de gasolina? Un poquiño de gasolina nada máis, eh? Eh, para todos. Eu penso que con esto pode chegar a ver un poquiño máis. ¡Ah! Ui, que quentiño está aquí. Vamos a prendelo rápido, sí. ¿Dónde está a segunda cerilla? A miñas cerillas. Aquí están. Cucú. Segunda cerilla. Ei, que pasa? Que? Óscar, prende la luz, non me fagas esto. Que? A ver, lle prendemos lume á brasa ou non lle prendemos lume? Óscar, que quedamos? Bueno, témome que estou perdendo o control. Hai xente moito máis monstruosa nesta sala, verdad, Óscar? Ben, entón, a continuación, imos ver outro número destos que tanto vos gustan. Un número de trapecio, ok? Que estades facendo? Aquí non se aplaude, se vomita! Tranquila, mociña. Nós temos un asuntiño que arreglar aquí abaixo. Mentres podedes ir a beber algo. Nós temos que merendar. Sí.